Risalat l-iman. D acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is ixleq-aɣ-d Ṛebbi d inebgawen di ddunit, yefka-yaɣ-d muqawwimat lḥayat, bac tudert-nneɣ ad tesɛu sser d liser, ad nɛic di talwit, di lehna, ilaq ad nesɛu liman. La foi. Tagi muhimma. Xaṭer ayɣer? Ma yella yiwen yettɛici di ddunit ur yesɛi ara liman, yečča, yeswa, yeṭṭes, meqqer, yemmut, yenṭel, tefra. Muckila, c'est un problème. Après azekka ad yemmet, la vie éternelle. Mačči d tagi n ddunit. D tihin. Mi ara nemmet, iman ad tebdu umi qqaren ḥayat abadiya, la vie éternelle. S teqbaylit, d axxam n leqrar. Wagi d axxam n leɛzib, ddunit, wezzilet akken tebɣu ɣezzifet. Walakin axxam n leqrar, axxam n dima, axxam n lebda, d laxert. D acu ara ɣ-inefɛen? Rrisala-agi tamezwarut n liman. Wal-iman basiṭ, yeshel. Ad namen s Ṛebbi, weḥd-s ur yesɛi acrik. Ad namen s lanbiya, imceggɛen i ɣ-d-iceggeɛ, akken ma llan. Wa namen s lmalayika, wa namen s lqaḍa u lqader, ama rẓay, ama ẓid. Wa namen s lyawm al-axir, wa namen s tektabin i d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell. Wwint-d yiwen n lɛahd. Ṛebbi yenna di surat Al-Anbiya, الآية 25: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ṛebbi yiwen ur yesɛi acrik. Yakk tiktabin iwint-d yiwen n lɛahd. Nesɛa dagi amedyaz, yeɛni win ixeddmen isefra, tessnem-t yakk, i d-nebder bac ad s-nefk lxir. Remḍan Meḥfuf. Ccix Remḍan. Laya-agi ṭerjem-itt-id d asefru ɣezzif. S lɛehd yellan di Ẓẓabur, leḍyur wid ittferfiren. S lɛehd yellan di Ṭṭawrat, idurar wid ɛlayen. S lɛehd yellan di Linǧil, ṭṭejra d wayen itemren. S lɛehd yellan di Lqur'an, yeldin tiwwura iɣelqen, inzel-d ɣef Muḥemmed, Rasul Nnbi ɛzizen. Risalat l-iman. Rrisala tamezwarut, l-iman, la foi, u la foi-agi ilaq ad tt-nfortifiyi biqadr l-imkan. Laya, Ṛebbi yenna-d: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. A lmumnin, tesɛam liman, rnut i liman-nwen, fket-as afud, fket-as lǧehd, fket-as lqewwa.